Hey guys, welcome back to another edition of Trini Out and About, where we're bringing an amazing vlog for you today. We're heading on a fishing trip down Chagarama side. We're heading to the museum. We'll show you, right, a really nice place to come and fishing, guys. It's a privately owned place. So just take a look at it here now. Anybody can know where the museum is? The military museum in Chaguaramas. Where they have a bar as well inside, they call it Old Navy Bar. We heading in here. So a perfect landmark is like where the big empty shell plane is. The BWIA plane, not Caribbean Airlines, eh? BW Airline planes, right? And we call you watch. All these things is not real, it's just built like a museum to show you. You know, like all the army trucks and them, but this one is that. And there are a lot of nice things in the back here. To come and take a visit to the museum. So, yeah, the management, we know management really good in here. So, we just come here to fish, but you and all could come here to fish as well. They'll give you the information and that when you reach here. So we just gonna get a little tour on the inside. I'll show you from here driving in. But the plane, not trying to see the plane. Not the airport, baby. It's a big plane. It's a BWIA plane. So close up. Take the plane take off, you know. Alright, guys, so we heading. We gonna throw some line, get some fish, see what you seen with that, right? So when we reach by the jetty, we'll come back on. So stay tuned. So guys, this is the place. Very nice jetty. You can take a walk. The entire thing is grass, so you don't have to worry. This is, you see here, really clean. It have a light already here. This is it. Really, really nice. Normally it does have bait here. I was just giving them the rundown of the jetty. Yes, guys, so you see where we is here. In the museum in Chaguaramas, private property, private jetty. But as I say, you could access the property, the jetty. You could call me on my number, I'll leave my number below again. It's 50 a head to come into fishing. Children under 3 free. Kids, I think 3 to 12 is like $35. 12 and over, 50 a head to fishing, but it's real secure property, private, real nice. We go share where we catching, right? So we gone. We catch and cook. We hoping we catch something. Randall catch something to cook, eh? Randall, so we depending on you. If you ain't catch nothing, no, we can't eat, eh? So you know what going on? Yeah, I hear that, eh? Make sure and catch Serious, something. Serious business here going on, you know. Anusha, you want to catch something? Yeah. You want to catch? So let me unpack the van and we go start back up after. Right, guys, we set up here already. Everything in order. Pot ready to bubble. We waiting on fish, eh? Well, let's see what going on there. We waiting on the fish to fry. But what the kind of fish dem men catching, or what? Catfish. What the catfish, boy? I tell dem last time in the vlog, Randall, anybody want catfish? Say, because we don't eat it. Yeah. You see fish there? Well, yes. Pressure. You welding or you catching fish? I welding. So a little tip, guys, watch here. Let's see what going on. We just walk with our welder's gloves. So you can hold it. To hold the fish. Because that way, the pickles don't go straight to your hand. We have some squid we using, the Chinese sell we just now there. Some used squid I am for use. Who want it back? Comment below. Nah, I need that fish though. Nah, let go it now. Before it I tell you, like, we lucky, you know. No, don't say that now. Look, we have Leah here. I catch a big redfish. Yeah, the star boy here. Don't know. We catch just now there. Catfish though. Catfish is cool, you know. Catfish real sweet. True. Real sweet. Right. So if you use here for bacon jack. Catfish. Okay, rod pulling, boy. Watch out, watch out, watch out, watch. Pull it, pull it. Pull it, pull it, you have it, you have it. Catfish? You see where you just pull it on just now? Yeah. You there? Bring him, bring him, let me see you have it one time. Daddy, you have to call him how you pulling. You have to call fishy, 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 fishy. Let me see what fish you bringing in there. Don't bring in no catfish here again, you know. No, don't say that now. Uncle Randall say that catfish, he done. Catfish. Well, yes, father. Well, man, that what going on here, girl? That we got to fry? That the same one I throw back. That the same one? Watch, she have one eye. Well, yes. Same size, same everything. Sure. You have a marker, you put a marker on it, huh? Yeah, they mark him now. Put a marker on, put mark R in this one for Roshan. Well, yes. Guys, watch me. Well, let's see what the boss said. Lights, inverter, Wi-Fi. Well, let's see what going on the pot right now. Watch. Pot empty. We waiting to cook. What going on there? And next one again. Catfish. But this one big, boy. That's your professional. Roshan, she pay any shade there, dog. Oh, yeah, 2 year old? Yeah. Nah, but this one like 2 year yours. Katie hold a fish on the scene. He's swollen. Boy, greedy boy. Nice size, you know. I tell her the last time, I say, folks. Eh? If all they want to eat it, they can eat it. I don't eat it, you know. I know real people is running down. Eh? You like that fishy? You wanna fry him up and cook him? No. Roshan, how do we clean up one and cook it and so it is? Eh? Now you have a bigger one, we get a bigger one. By the time we fillet out, we ain't gonna get that much. Yeah, we gonna get taste. We got taste, yeah. Keep breathing. Keep breathing like me, yeah? Guys, so we at the Military Museum in Chaguaramas. A really nice place. And the jetty, the cars, like long time we used to come up with the cars, but the cars can't come up to raise the jetty. It's not a jetty, a hollow jetty, it's a full jetty with rocks, with rubble, with a full jetty. So the van was able to come up, 4x4 will come up, 5 meters, SUVs will come up to the jetty. And your vehicle right here, the fishing right here. So a real nice spot, really, really nice spot to come and, yeah, yeah, they be hold about probably about 50, 60 kavali, eh? And guys, lot of bait Joshua is coming here. Right where the light is, a lot of Joshua is coming here. We just throw we net. And guys, if you come in daytime, you could be in the beach and all. There's a shallow point, the whole base is concrete. And the water is really clean. So you could bathe as well if you come daytime during the desired hours to bathe on the beach. The recommended hours you get, sorry, I should say, from 5 to 12, 5 to 12. If you come, it could be the hour. Right, a real nice spot, and it's 50 a head for adults, and I think children 12. I think about 5 to 12, she said, is about $35. At 3 years under, I think, or somewhere around, is free. So if you want to come with your family, contact me, and I will contact her and just tell her how much people coming down. And she also have, for a lot of people who know, here is where the culinary school is as well. In front, the lady here does the culinary classes as well. If you want to learn to cook and thing, she have different menus. But she teach you to cook and you get a certificate, and she charge you the price with all she materials, everything. Everything is the thing. I would run that through the ad, and I would run her photos through here and all. You might see beginning or the end, you might see it. Right, so you can check out Cola and all, and Linda is the name for the culinary classes if you would like certify where you graduate and thing with it, right? So now you go live, he living. Yeah. Catfish and crapaud fish, boy, them nuh dead, boy. Listen, no more catfish, you know? Don't let it go. Try though. Pull a little red, so we do a little red or a little trevally, like fry and white. Can I red it up? A red fish. Alright. Eh? And look at him how him swim. Swimming. He's swimming. Catch him back himself, what you see? Right, so we going again. We so going wait on our fish to cook. If they don't have a fish to cook, I have a surprise. Don't worry yourself. He looking so cute. We want them to catch a fish. Real cute. Yeah. Yeah, watch. Watch out, Roshan. Yeah. You will again there. A catfish. Yeah. Already going out the list of this. Watch him. Hey, watch it. He swallow the whole hook, you know. Randall, let's show this man how to catch fish now. Teach him something now. Show him, show him. Randall hold on the catfish too. And we Katie holding. Catfish too. Oh, you wait, I go catch my redfish and my parg and thing just now. To warm up. You might fishing out there. You might pulling seine. Roshan, organize yourself and try and do something different, you know? Trying to. Belly, belly here. Hey, come on, man. Send back, send back. Yeah. See, look at mama, she little mattress in the back. And she iPad. Mom just turned into Lady Wi-Fi. I gotta do something for the moms. We gotta protect Adley and Nico. Hey, hey, mama. Yeah? Let's go. So them only walk with squid. Hey, you see Mister Joshua go throw the net now, right? They don't have none. He go and fillet the catfish on his last bait. I was down the islands, boy. I was down the islands. Down the islands. I come by these two men. I hungry. We're going out the list of this. But since the last catfish, you anything yet? You wanna roll with the big boys? Randall, you tell them what splash up on the water that's not there? I swear Randall fall in the water, you know. I swear one of them fall in the water. Two redfish, where they? No, we try back. It had like lines and it was looking good. We done catch two redfish. Huh. Man, now let we go and pop we pot. If all they didn't know, we depending on them men to catch fish. We bring chicken to fry, you know. We bring chicken to fry. Good thing, eh? Eh? I bring sand in the beach. Catch and cook with them fellas. Eh, eh. Good thing. Yeah? They cut up the catfish and use some bait and all. First pressure. Yeah, I try them fellas, try all kind of thing. Randall, people a say when they go eat catch and cook, not the catch we go eat, not me. The chicken to fry. Wait, now he was the one who said, "Come now, we go do a catch." Eh? Yeah, dog, can't depend on little fellas to live by. So is Ollie or is the spot? The spot have potential. It have potential because we hold real fish already. Correct, Randall? I know what kind of fish pull out there already. Plenty fish, eh? Big fish. So it have potential. I feel as if fisherman and them dead. Fisherman and them dead, you know. Now why? Huh. But let me go and put we chicken to fry now. Go put we chicken to fry and done that talk, yes? You going through that. Somebody phone fall out there. Trouble like road set out there, nothing and all. Failure with trouble and all. But one thing, the breeze real nice. Breeze blowing real nice. Cool and nice. Relaxing atmosphere, sea breeze. Can't go wrong. So, watch and I go to walk so salt and I say nah. No, I was thinking I will walk with salt. And I go get some salt. Alan, you have salt? Bring out salt for me now. And we have Alan on the scene, the man in charge here. He looking for a little thing to settle along with and all. So call me, 42 years of age. He looking for something to settle along. All they living in the sea, by the sea, Carenage. Chaguaramas. If you are interested, we go link him up. Alan looking for a little bird dog. Yeah. He say he's 42 years. He have a daughter 6 years. He living by the sea. Inland though, eh? Sea view, sea view. Nice spot. So, and then we gonna fry some chicken, you know. Well, here what I catch my redfish, so I contribute my part. I ain't see that redfish up to now. Watch me, good thing. You bring we little fried chicken to fry. You ain't study with them. Bag, eh? Just bag them into bag. You wanna pay that bucket, that clean bucket, you know. I bring this bucket for water there. Yeah, let me have it now. Just leave it in the bag now. So you gonna fry some chicken there. You wanna see what going on? You want really know what you are seeing, you know. Proper thing, you looking shut up, mut up. All the chicken sponsored by Amanda. She frying it. So you need to see me bring your bag again. Empty it inside there. Your bag working good. Then you can leave the bag and put it in the bag. I go to bring a basin, you know. Yeah, this. Line the bag. This bucket a new brand bucket, eh? I go line it with a bag and then throw it in the bag. So do that. Yeah. You have to line it with the next bag. This bag have a hole. Handle bag here. Right, with the handle bag. Put this one in it, listen. This one. When I organize and fry this chicken. Proper thing to eat. You have two new faces to the vlog. You have this boss lady here. Well, I know Marissa. I know Marissa. You have this one, what's your name? Alyssa. Hey, hey. What you gonna do with that? It now full, and he said he wanted a piece of chicken. For bait? Yeah, yeah. Well, let you try the chicken, man. What you gonna do? Roshan, it now full. Try the chicken, dog. Watch out. Let them fish know. That is seasoned chicken again, eh? Seasoned, clean, fresh. Seasoned. Yeah, no, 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 no. Poultry thing for it. Wash with flour, vinegar. They getting a KFC style again there now. Yeah, this one gonna bring up that, you see that big fish now jump there? Yeah. This one gonna bring up. You sure? 100%. All right, brother. Changing my bait again. All right, brother. I hear you. I hear you loud and clear. Yeah. With the catfish? Yeah, the catfish. So I did mention the last vlog, Roshan. I tell them we luck is catfish. Yeah. So we want see, but nobody ain't say nothing. So we have to train them back. We train them back because nobody go want to eat it. Like, she trying to take some cinematic photos. And we have the kids liming here. We have the four little children liming here. Well, they get charger to plug on. Well, they living here. Well, they come in the beach, well, they get plug to plug on to it. Well, they get internet too. Yeah. I don't have the internet. I data. Well. to fry. We like the pot. This is what we call a bucket of chicken. KFC ain't ready for we here. And they don't know jokey bucket, eh? Frying some breastbone here, guys. Ow. All who agree in the comments, put a comment below. If you fry breastbone, it taste real good. Leave a comment below and let me know. I just feel I gotta vlog this. Elia, they say last time when the one with the, any lookout in the fort, is when Randall cut the camera and mi a slip and fall, you know. We ain't watch she fall, you know, but look at that big stingray swimming right there. Yeah, look at it. Watch it on the right there. Katie, you know beach clothes? And you go in the water this summer? Yeah. What? Yeah, I can't see my phone. Right, let's see what's going on here. We have Mrs. Colonel on the scene. Seasoned flour, bucket of chicken, man using our chicken for bait. We have a little table set up here, nice, you know. We have stove courtesy Mr. Wajib and Mrs. Gill. Remember when we went in the skiff? Is a skiff, the little iron boat. You mean the aluminum boat. Randall quaking. The barge. And Randall quaking. What's that? Man, the boat, this is boat and the water level right here. Just stick your hand out. 2 inches and we on top. And we crossing the hole to go on a barge outside. Huh? And Randall quaking. So guys, everybody breaks in the peel pine. Trouble, I'll make sure I sit down in the middle. Sit down in the middle here. He holding Trouble hand. And he begging Trouble if I drunk save me. But watch ya. This pine real advantageous. The root bigger, the leaf bigger than the pine, you know. I call it small pine. No, that's No, but watch it, no, watch it, watch it. Not you, the pine, watch it here. Watch the height of this part. Yeah, watch this one. And watch the height of the pine. No, no, watch this one to this one. This one is short and this one taller. Watch. Well, yes. Real nice. So how you getting today? So boy, this is for you. Where you catching this over? Saltfish. Man, a squid, yeah, catfish, yeah, chicken. All kind of thing for bake right now. For bait. Full works. Something have to work tonight. But shall we have Mrs. Colonel here now? Okay. Thank you. Are you not flour to fry all that? May not be, no. Huh? But you go fry some original then. Some original and spicy. That's why I'm just putting half now. And see how far half will carry. You got to work with the bucket of flour, you know. Nah, Philly. You ain't getting nothing from this. Who is that? She advertising the curry. And she advertising a Caribbean rose in front pineapple. Not even the pineapple one, you know. Hey, are you loading me up, sir? Leah, Randall riding, you know, he coming now. This girl crying, this girl crying, shedding tears here now, Roshan. You one time. Roshan, this girl shedding tears here for that man, he riding. What is this? Mines. Oh. Mrs. Colonel, that oil in hot yet, eh? And thanks to Mr. Wajib and Mrs. Gill for the lovely stove. Well, cool. Cool. Like the weather. But you see? Barbecue them chicken instead, dog. It even cut up. Well, we go barbecue when we run out. We go paste it out ketchup and barbecue. Yeah. Right, guys, so they want to see we peel a pine. I tell them, Mama, 2 minutes to 1, right? Yeah. All right, we counting, right, Olia? So, all you counting with the pine? Yeah, we counting. All somebody get a timer. Come, I want to teach you how to peel this pine. Don't feel like I peeling this. And I just say no. We're going on a timer. Hey, man, yeah. Hey, man, yo, come. We need proof of that. Yeah, we time. No, wait. Oh, look here, timer. 2 minutes. 2 minutes to peel a pine and cut up and clean. No, put it on, put it on. You gotta give us something to throw it, eh? 2 minutes, just no wait and set on the cake, right? You gotta give us something to throw it, eh? To throw it? Yeah, we'll put any pine in after. All right, well, let me see. Well, they ain't work with that bowl, nothing. Well, yes. Oh, yeah. So what I mean, don't work with nothing, work with chicken. I make sure and ask Roshan if the work, let me tell me no. All right, come, we go throw it somewhere. You go throw it in the pot cover, bring the pot cover. Bring the pot cover. Take cover, no French. That's it. Are you ready? Wait, on your marks, get set, go. Let me dig up my knife. My table, I mean. I don't have a cutting board, so it's all going on here. Don't make no excuse. No, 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 no. You say 2 minutes. Your time is your time. You say 2 minutes. What's going on here? Watch it. All right, all right. You still have, you still have so much. Trouble already, cut through. 2 minutes per pint or 2 minutes for the two pint? Per pint, per pint. You have a minute, you have a minute and 20 seconds. Nah, I going through it fast. And the table bend. Don't blame the table. You say 2 minutes. All right, but I'll do faster, you know that. Watch, watch, watch. Knock up pot. Don't worry, they cut it once you peel it out. Oh, what's that? What? Now I done long time. No, no, no. I woulda done long time then, eh? The main aspect of it is you peel the pine. What's that, boy? Yeah. All them black thing I gotta get out, eh? What black thing? I'm not doing black thing, no pine, girl. All them black thing I gotta come out. Watch. How long I get there? 30 seconds. Nah, I get through that, cut it off all to them. Like you wasting pine, eh? No, no, not the black thing gotta come out. Why the black thing come out? How much seconds? 20, and you start the next pine. No, 2 minutes per pine. Oh, let's see that just now. 15 seconds. This one cut up already. Yeah. How much again? 4 seconds. Three, two, two, one, done. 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 Yeah, only five. All right, all right, all right, all right, all right. 2 minutes, dog. All right. You can't beat me. All right, all right. All right. I'll help you with the next one. I'm going for the chicken, right? You going in for the kill? I'm going for the chicken. Go ahead, okay, you're going to go in for the kill. Ah, check my face. What? You get through there. Yeah, let me peel the next one now. Let's see what to do. So I gotta peel the next pine. Yeah, the flour there. I love you, I love you, I love you. It was so hustling. What's up, wax paper? What I put in the chicken when I done fried? Catfish? Huh. Come, let me go see that again. Huh? I know to tell a little bit of catfish, huh? Nah, it's not the same one 'cause you cut up the last one. Let me see. Look at me. You have to hold it and throw it back. Yeah, I get the gloves. Throw it back? Yeah, I get the gloves. Let me see. Him there. Him there. Now, I can't see. My eyesight not that good still. Yeah, the pound cornflakes. Come here. Wait. Oh, looky there. Oh, you see it moving up just now. He under, he by the rocks. They go throw it back, don't worry. Are you vexed to peel a pine again, eh? Probably, yeah. You vexed? No. Uh-huh. Wait, I'm trying to catch the fish. Which fish? Not the catfish. Redfish. Redfish. Some other kind of fish besides catfish. But then we done catch we redfish. I waiting for them to catch their own. Oh, them have to catch up, eh? Yeah, yeah, yeah. I understand. I'll get some, a little bowl from Alan. Alan. Alright, but we go come back when we see some progress 'cause he still cut some the pine. Oh, let's see what's going on here now. Jumping to the next thing now, right? Roshan, what you gonna do there now? We're gonna try the conchs now. Chicken ain't working. The catfish ain't working. The squid and the catfish. The squid ain't working. The chicken what? The chicken? Yeah. They go on with the chicken, babe. I know, like, when I seasoning don't touch the water, they say, "Nah, boy, not me, boy." And them fellas on them. Shadow Benny don't run at the sea, you know. So they know about that. They know about that. Randall, this man gonna try conchs now, dog. So how you put it? You gotta hook the whole conchs to the shell, everything? Nah, I know about that. We gotta cut. You gotta mash up the conchs, dog. We gotta mash it up. Look at that spoon, look at that stone here. I'm gonna get a rock and mash him up. Why you just use the knife and this? I not wilderness, so I that man can't survive on the wild by myself, you know. I need utensils. Rest it on the board, dog, yeah. And use a stone, the same flat stone you was using to sharpen the knife. Way, father. You can't make out, dog. Right. Right, you see? And it's that. And it's that. Hook one in my hook first, eh? But if you done, you mash up everything. Nah, you good, you good. Redfish that we gonna catch, Joe. We gonna get the redfish that. Take all the shell. You gotta take out all the shell and the hard piece on it. Only meat them, as a, you know, fish don't like to eat bone, you know. Nah, as a bones bone done there. Yeah. Have a soft mouth now, eh? Yeah. And the left you go get through that? People star boy. Right. So why you hook the smallest conch to me? Because you are small fella. Take out that piece of catfish you put it for me now. A catfish ain't coming out from there though. Well, yes. You know what I mean, right? What is that? We lock right there. Sure. So we tell you put the conchs with the catfish. Get them a combo meal like at the end. Yeah, but it's good now we making tonight, you know. You got the catfish? Cut it on the knife now, Lord. Cut it on the knife. Cut your finger, eh? Yeah, go ahead, you cut. Yeah, put the chop in a handle bag and mix up everything. All you really can't survive in the wilderness, boy. No, we can't. I trying, I trying, yeah. I can't try. Mrs. Colonel trying right now. Mr. Colonel, huh? Look, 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 what you make, chip ball? I tell you, we go get through, boy. God is good. And tonight, we pulling a 10 pound redfish. So why you laughing on my bowl? Where your bowl? Let me see your bowl. It's box you use it? Yeah. But you, at least you smarter than your husband. No. But you top of the line thing there, boy. That we like to see, you know. Watch out, you make a real. Why KFC don't come in a bucket like that? Proper thing. Who making the chow down? We stop. You bring anything with the chow? Only salt. Only salt? Jeez and ages. No black pepper. Where the salt? It's over here. I shot him any. How many bag? What? Right? They can just say they bring salt and pine. Well, yes, eh. All you good, boy. All you really good. Randall, and hear what I say, eh? I say, boy, when I come in, I put a small knife in case Randall see something for chow. I put a small knife for you, dog. I say, boy, best walk with some black pepper and salt and all them thing. I say, nah. The bag look old like 2020. That 2020 bag, 2021 bag. Nah, that good bag, right? That was the bag in the bus we put full up. It look like 2020 bag. I know, then, don't we just sprinkle the salt and let it eat from the cover, that's all. Eh? I find so. Yeah. What's that, Philip? Oh, what kind of thing is this? No, there was time. I give her 2 minutes. No, we ain't no plate, plate for what? No wax paper with a paper towel. Only we saving the world, you know. And we have the garbage bag to throw the garbage. So we good to go. Right, so let me go again. Right, guys, so we got a little fresh bait on that side. Trouble handling so good. We gonna see where we could hold because I feeling it from my boy here right now. Conchs, catfish, chicken. Yeah. So we gonna hold some bait. I was trying that too, eh? You are one hook. I come, I'm gonna catch a live video. Here it is, you want to see. All right, come. What are you going? We going and catch bait. Hi. Let me see. Look, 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 wait. All right here. Catfish. Nothing really. Where's that's no. We looking for bait. Yeah, yeah. Yeah. Nah, nah. We ain't use no crab. Look, we on trying it. Look, look. Yeah, look at it. What? I nothing. Dad. Look, look, that is it. That is it. Got more than enough today. That is it. Oh, you get through. What you there? What you there? What you there? No more chicken, no more catfish. Take one, hook it on the arm, brother, and Joshua, you know, dog. Hey, Joshua, you know, dog. Hey, you answer that because he called. Dog. Look, look, look. Dog, yeah, on the eye fast, dog. What? Only Joshua there, no? Now we get through there, that redfish. Look, you wasting. We come and pick it up. Fry dry. All this is going for. Oh, they bring a bucket? Just a fry, boy. The only one. Somebody run up for some water. Just now. Wait, wait. Run some for some water faster, boy. Wait, I call it water. Wait, here, hold this. One only fish done dead. No, wait, don't say that. Yeah, hold on to. Come on, hurry up, bring some water fast. To keep some living, boy. Roshan studying one live bait, you know. Go fast, go fast. If you get some living, boy, keep some living. Make Roshan going down, Katie. Slow in the game, yeah. Come fast, come fast, doggy. Right, I gotta bring it. Katie, fly up here fast. Get a small grunt this here too, you know. True? Yeah. Look at that. A small one? A small grunt. Give me a see. You see? The whole thing before let down. Well, they blocking. I'm gonna let pick a man through the bucket, wherever I fall out. You get some living now, you get some living. Only we get through this, see? Trouble go still here. So you see, trouble go through net too. Yeah, that ain't nothing, baby. You go take all the small ones. Hey, nice, Joshua, you know, dog. Only watch the bucket there, what going on? Joshua. Live bait, so you see? When they come here, live bait, they be swimming all over. They was on that side, and we went and threw the net on that side, eh? Where the grunt, the grunt in the bucket too? You take all the small one and you throw it out. The small one sticking in that now, eh? Right, so we gonna throw this now. We hope we get something to fry in that oil after, before that oil done. Yeah? It have bubbles. Because that is how they're bubbling up. I like the salt in the water. Katie know something now. Wow. Hey, Roshan, teach Katie, you know. All right, let me see who won. Roshan, watch here. She wiggling here, watch. Roshan, you have to throw one in the bucket. Throw one fast, you know. I don't throw mine. If you like sticking. So, Colonel, like, what going on there? Yeah, boy. Watch out. You catching fish, I frying chicken. Man eating chicken, he back there silent there. Easy, easy, easy. Easy, easy. By time you catching fish. But you, yeah, this is like Sunday basket chicken, right? Like box and thing, you know. And they can't stop you, girl. No, but they keep it warm. Yeah, keep it warm, that's right. Breast bone. And meaty and nice, eh? I teach man that well. Good thing I tell you to see that we can home. We gonna leave it like that. Let me pass, let me pass. What about the chicken? Good, real nice. Don't tell me old catfish there now. Where hole? I not, that was probably the fish who was jumping. They rubbing on stone and thing. But all right now. She pushing me. You want chicken? Are we eating from Randall? You cut it? Want to cut it? Yeah. A knife. Oh, my knife. I think probably fall out in here. Dog, I eat that chicken hot dog, enjoying it. Yeah. We get today. Yeah. We belly full. We just had to see. You have a cooler drink. You again, boy? A boat. The boatman run, gone there. Boatman gone then? They can't stop in the wilderness, boy. Who won? You won? No, we wanted to see what you will do. I show up here, fishy, fishy, fishy. I tell all that. Watch out. Fishy, fishy, fishy. I tell all that, Roshan, things change now, dog. We catch a grunt. Catch a grunt. Roshan, you keep it now, you wicked. Nah, you wicked, they done dead. Dead already. No, so guys, I want to tell you something for they didn't know. This is 2 hours after. 2 hours of level catfish. 2 hours of level catfish. Galore. That my first fish, yeah? Chow done. Chow done. Everything pack up. Watch out, we still. Chicken. And I play one song that's now there, and then when she pull the fish. I tell all your Philly, I tell you, they want to pull that. See? I want to play for them and they catch the grunt. All the Philly joke. Come on, play this song again for you. Everybody throw the line. Fishy, fishy, fishy. Two fish? So let's see what's going on there. Boogie, you see we catch a fish? You sure we catch one? Yeah. First time she fishing. Thank you. She baiting up. She ain't study nails. She ain't study nails. Yeah. Nothing. Scaling. You break she out from that fishing. Trouble trying to check up with me. Trouble get two hard pull and that was it. And then he started run, take over back with catfish. Roshan, what going on there against this? I give up. Huh? I give them girl another chance here because I only catching cat. Cat. Level catfish, huh? Level cat. Look, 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 look. Hey, catfish again, what? Nah, mine was bigger. I still in the lead. I can't, you want to catch jug? Yeah. That fish great, he swallowed every hook, everything there now. Where's this bone? Somebody who was eating the catfish. You gotta hold it up to see the size of. Hold it up there. It look like I start throw it up. Hold it up, hold it up. Fly out. Catfish again. Oh yeah, Sonia, don't get something nice. Hey, I hold Joshua with that net, and I hold a good size grunt, eh? I hold a good size grunt. Don't start with that. Boy, go so take catfish now, boy. I bought it, it also, you know. Guys, if you see that water there, clean, yeah, crystal, crystal clean. Yeah, they just total, you know, they total. If I close, I jump in there, dog. Soften. Oh, clean. Real, real clean. Same thing on the next side. Yeah, I gave him 'cause he wanna eat the salt. Yeah, that good. You catch something with that. Yes. What shall we go do, boy? So you really don't know. You taking a break, you taking a break. Yeah, yeah, like, give them a bly, give them a bly. Who wanna use my rod, I can use my rod. I coming to use our rod. You pull up and see we get it. Nothing. Only bait still in line, watch. No, wait. Small grunt, boy. Look at her. Redfish, boy. Hey! Hey! Boy, boy, boy. Boy, boy. Yeah, redfish. Bring him here. Redfish on the dance. Oh, that's how big it looking. Real big, you know. That is it. All the good fish start to come in now. Redfish now. That is it. I go in and throw my rod. Things gonna change up, you know. I tell you, dog. Catfish going on vacation. As I play that song. Come pull him in, daddy, come. No, no, no. Is that song or not? Come, come. I tell you, as I play the air fishing with Bernie. Come, baby, come see this, come. Come, come fast. Come, you little, come. Come. Don't be scared, love. Left, daddy is left. Reel in here now. Reel in, reel in. Reel in. Hey, you feel him pulling? You feel him pulling? Pull, pull. Watch, watch, watch. Wow, Nusha pull a fish. Put it by me. Yeah. Kids. Yeah. So we all a redfish, eh? Philly, go so with your ground girl. Bad with redfish. I ain't keeping him, Roshan. I wickedness dog. The size how big he was, about that size. You get that one, let's see that about that size, right? I still, I still. You see, cameras are 10 pounds, you know. Yeah. Man, play back here, come fishy, yes? Yeah, fishy, fishy. Yeah, fishy, Bernie. See a desperation? Real desperation reach. Where are the fishes? Oh, they're down there, Bert. But if you're a catfish lover, if you'd like, I'll catch some and show you. You go enjoy it, but you just get plenty kavali. I tell you, about 60 kavali here. Yeah. And remember, guys, if you wanna come and fish, it's 50 a head. You can contact me and I will let the person know, the management, and you pay them when you reach here. Right? So there's so much earlier coming and nice here, you see the jetty. Vehicle right here, everything right here, private property. The water does always be clean too here. Yeah, so maybe murky, but the water, yeah, very clean, very, very clean. You come early, you can take a bathe, as I was saying. Yeah. We bathe here already. So that is it, eh? Well, for now. What are we doing here now? So you have to call real loud so they can hear you through the water, you know? Sure, sure. Okay. Go ahead. You want to fry some chicken again just now, eh? Yeah, yeah. That is it, eh? Fishy, fishy, fishy. That is it. Somebody want to pull a redfish. One fish? One fish? Wow. See? Working. Hold on. All right, Rick. No, no, take it one. Hey, Trouble. Well, I watch it. Wifey hole. And she tell me take the frame. Watch what going on by Wanda Road now. Fish pulling, dog. Big power. If you tell people they're gonna throw back this fish, they go say you're mad. What we gonna do with it? Look, man, now one going down now. If it's all people, wifey hole this. Chotok, motok. What that? That what she get? Philly got show it, man. That get on for now. What? What is? A little grunt. A grunt. And I still get something other than a catfish. That way, I want to see the whole rod pull down. Other than the catfish. Yeah, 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 man. You see, you see, you switch the game up here. You see, you see? I get rid of that catfish. Hey, you know how all happen? This is a monster holding. Fishy, fishy, fishy. True? I feel nice now. Well, yeah, see how it done. What bait you use? The same Joshua? Yeah. How about that 3 pound, eh? Yeah, about that. Put 2, 3 pound heavy. And the vibes turning up. Yeah, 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 it turning up, it turning up. Play the fishy, fishy song. Yeah, fishy, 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 fishy. Fishy mama, fishy mama. Somebody can hold it. He done there already. All right, so, well, let's see what's going on here now. The changes happening. I feel you hold your rod. Watch your hand. Paint done, you know. Paint done with hand. That's how he complaining. He hand hurting. The Roshan keep it holding that gloves real slippery and all. All that catfish you hold. Gloves can't hold. You see how much going on here? All that training do this back here. Anybody would like a photo with a fish right on the rod? No. So to bring that stone up here now. All right, we have video. Come there fast. Put on the stone. Real thing there, guys. Yeah. Here, Amanda. No, no, he done take that already. Look your rod. Uh-huh, my rod. Yeah. Oh, they take out the baby fish? The big fish? The big fish. Yeah, I have it here. Alyssa, what you hold? Hold it. I don't want it dead. Hold it. I don't want it dead. She feeling it jabbing, right? But she not, yes, I only hope they take out my big fish, you know. Okay, okay. You have a whole bucket of bait here still. Hey, Trouble, my 5 pound fish. She see, she thinking about my 5 pound fish. Well, yes. Huh. Only the breeze blowing like chilly. Why we couldn't use it as bait? Yeah, but I wicked it done. You swallow her? No, he don't know how to do it. You can't take out that hook from a fish mouth? Randall, what kind of men we bring here, boy? Are they killing the redfish? Watch out, Randall, watching him. Like the chicken man. Like the chicken man? Alright, guys, so we go see the next step again, who pull something. Yes, guys. 2 hours later again. More bait than fish. Don't show them no time and thing. Nah, but I ain't lying, guys, the whole more redfish only hold after. Or five or six. Not big size. Now you put palm size, but we throw them back because it don't make sense to keep them. They grow a little, they could grow to bigger, right? Not trouble palm oil, yeah? Not my palm, eh? That's trouble palm size, laddie. We like keep it for sure. But the power, we keeping the power. The other small redfish were die. It's where the hook swallow right down. We couldn't help that, so we use that as bait. And that's it. So fishing all while here, we closing up the vlog now, but them one, them girl get tizik there, the fishing and tizik they get. After that big fish, but they holding plenty redfish, holding plenty fish. We ain't want no catfish. Tell them we ain't Nah, no catfish after that. It was good. No catfish in a long while. But Roshan give up. Yeah, Roshan feeling cool, like a little child. Watch him, he cozy up there now. Yeah, place real cool right now. Like snow falling, eh? Yeah. And Randall, Ellie still waking. And Roshan, she friend. Lynn, forget she name. Lynn, what she name? Lindian. Okay, Lindian. And we have Anusha. I actually see myself. We have sleepy girl there. What, you're too much sick, bro. What that one here? What church? You're too much sick, bro, too? To prop up your eye? I want to carry the garbage, Johnny. Right. And throw it and they can walk on. Stretch out then? Yeah. You want to go beach, Peter? Nah, no. And what the rest of thing fry out? Fish? Chicken? Maybe if we fry it out, fry it out. If not, we'll leave it. Yeah, some chicken to fry out there. Phyllis says she want fried chicken. Yeah, 'cause when I go home, I go like hungry. Always. So guys, we saw the mountain looking from here. I know you wouldn't see it, but so amazing. So right there is Five Island. Where that boat is, is Pier 1. This side down here is by the Coast Guard, and a back around there is Anchorage. So you have an idea where we is. We in the military museum, like the plane down. See the plane wing up there. And the place a tide fall flat right now, but the water is crystal, crystal clean. Chum up the water there now. I could reach it, I could throw it quite there. Just throw it, yeah. Alright, chum up the water. Five catfish. Somebody now hit me there now. Five redfish. On your run. Man, I go and hook you up. I know. What going on there? I know get slapped with the hook. Alright, guys, so we gone. Them girls fishing there, we gone. We go rack up. Chill out, relax out a bit. Some redfish and in there, mullet. All right. Get them from light. Right. Only don't get tarpon, them girls, you know, them tying up their own hook, sinker, everything, you know. Them baiting up. This girl who come here for the first time, Alyssa. Hats off to she. First time fishing. She baiting up. She baiting up, she filleting fish, scaling the fish, tying up hook, throwing line, everything. So we teach somebody new to fish today. So that's it for the fishing vlog at Chaguaramas Museum, Military Museum. Right? Hope you all enjoy. Don't forget to like, subscribe, share. Until next edition of Trini Out and About. Knock about. Knock about. But we knock a pot too. Oh yes, we knock a pot. So knock a pot. So what you done there? Nice, eh? You done there? That's what you girls are fishing on. That is it. Them girls are catching redfish and all kind of mullet and power and we catching catfish. So you need to jari your rod. All right, I go do that. When we go, I go say the prayer. Yeah. No, no, go ahead.